сан пек. Дорогие уважаемые гости, дорогие уважаемые сельчане, в 11 часов ровно начинается открытие музея. Дорогие друзья, минуточку внимания, мы уже начинаем. Время 11 часов, почти. Просьба поближе, потому что у меня нет микрофона. Хаклӑ тӑвансем, чун-чӗререн ырӑ сунса ҫӑкӑр-тӑварпа хапӑл туса кӗтсе илетпӗр сире хамӑрӑн уявра. Паян чӑннипех те ҫакна ҫакӑн пек илемлӗ кун. Пирӗн питӗ пысӑк уяв. Пирӗн тӑрӑхри ҫынсемшӗн тата пысӑкрах уяв. Икӗ хут уяв. Паян эпир ҫакӑнта краеведени музей уҫатпӑр. Тата пирӗн ял тӑрӑхсен Храуди пуххи. Ҫанталӑкӗ мӗнле илемлӗ, мӗнле хавас пирӗн чӗрере. Халӗ вара кил хуҫине Сергей Лазаревич Сорокина сӑмах паратпӑр. Сегодня в такой солнечный день мы с утра помолились, и дождя не будет весь день. Так что у нас праздник пройдет отлично. Открываем сегодня музей суваро-булгарской культуры. Как известно, мы все здесь сувары, потом булгары, потом чуваши. В этом музее еще представлена история почты. Здесь была почтовая станция Станьял. Как известно, проходил известный Березовый тракт из Москвы на, Сиби, на сибирские каторги и сибирские рудники. Вот. Хотелось бы для перерезания ленточки пригласить Виталия Петровича Иванова, руководителя Фонда культурных исследований имени Константина Васильевича Иванова, Виталия Петровича Станьяла, известного... А, да-да-да. Вот, это наш краевед, он уроженец этой деревни. В честь него названа деревня, или он в честь деревни. Этот музей мы построили э, буквально в течение полугода. Многие люди нам безвозмездно дарили экспонаты, когда узнавали, что мы строим такой э, музей. И сейчас вы можете зайти, посмотреть, оценить. Кому-то понравится, кому-то нет. Потом мы это все обсудим. А пока прошу любить и жаловать. Гости, дорогие, давайте... Другим, другим давайте. Вот. Раз уж музей, музейного ножницами можно и резать. Мӗн чухлӗ касмалла? Ӑҫтан? Давай. Какой? Касрӑмӑр. Пуҫрӑмӑр. Мӑй ҫине ҫакмалӑх касрӑмӑр. Пулчӗ. Все. Все? Да. Так, все, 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 все. А слово, наверное, скажем потом или сейчас? Ну, я два слова скажу. Да, давайте. Давайте сейчас. Юлташсем, тӑвансем, аякран килнӗ хӑнасем, ентешсем. Савӑнмалли кун пан. Эпӗ кӗрсе куртӑм малтан. Ҫӳрерӗм, музее куртӑм. Тӗлӗнмелле. Пирӗн Шупашкарта ун пек музей ҫук. Пирӗн наци музейӗ те начартарах экспозиципе пӑхсан. Таҫтан тухса килнӗ, кӑҫтан пуҫтарнӑ, тӗлӗнсе каймалла. Питӗ вӑйлӑ ӗҫленӗ. Пирӗн Сергей Лазаревич Сорокин ҫак пӗтӗм территори чылайӑшӗ пӗлмеҫҫӗ кунта килнӗ хӑнасем. Ҫак пӗтӗм территори, ҫак пӗтӗм кунта ларакан ҫурт-йӗрсем пурне те хӑй майлаштарнӑ. Кунта халӑх хутшӑннӑ, вӗсене вӑл ӗҫлеттернӗ, йӗркеленӗ. Ҫак ӗҫе вӑл ҫакӑнта ҫитнӗ, ҫак шая. Халь ку чӑн-чӑн республикӑра ҫак краеведенипе туризм центрӗ пулса тӑрать. Это удивительный объект, будет посещаться туристами. Обязательно включить в маршрут туристический. Я думаю, что многие-многие ученые даже, специалисты, археологи, этнографы, а уж про музееведов не скажу, они будут ну, язык проглотят они, когда увидят вот экспозицию. Потому что действительно богатая экспозиция. Все есть. доведено от древнейших времен до примерно середины прошлого века, ну, до военных времен. Вот, экспозиция. Возможно, потом появится еще новое, уже наше время, тоже интересное время. Вот, музей появится. Здесь также комплекс, значит, кафе будет, гостиница будет для туристов, для тех, кто будет посещать вот этот край, это место. Я думаю, что, конечно, большое влияние оказал и Виталий Петрович Станьял, вот, известный краевед. Он сам был долгое время председателем Союза краеведов. Теперь Сорокин Сергей Лазаревич, председатель Союза краеведов. Он на этом посту сделал то, что вообще многим и не снилось. И делает, конечно, это как бы его долг, как председатель Союза краеведов. Но этот долг выполнил, понимаете, на 1 000 000%. Вот. Молодец. Давайте похлопаем, поздравим его. Ага. Так держать. Он заслуженный работник культуры сегодняшнего дня. Чувашской Республики. Я так говорю. Натурально. Ура! Кто-то на временную экспозицию нам какие-то музеи выдали эти экспонаты. Так что прошу любить и жаловать. Посмотрите. Здесь на этих стендах уже показаны браслеты, ювелирное искусство, отливки, в которых все эти ювелирные изделия делались, старинные монеты, потом, значит, орудия труда, самые древние. Здесь начинается все с X века экспонаты. Раньше, потому что, ну, как бы невозможно было сохранить. Вот. Потом, значит, средняя экспозиция здесь воин в башне. То есть символически защищают, воин защищает от нашествия каких-то завоевателей. Отбивается камнями и подручными средствами. Вот. Дальше здесь орудие, копья, которыми метали с башен. Потом топоры военные, пушечные ядра. А дальше здесь показаны воины, наконечники стрел и конская сбруя. Это все суваро-булгарская культура. Кому будет более интересно, можете подойти почитать. А здесь в углу- Минуточку, я помощник Да. ваш. Да. Камни тоже для этого, для обороны. Камни. Да. С башенки дали камнями. Да. Потом в углу, здесь уголок плотника. Плотник делает все. То есть, начиная от веревок, вот на таком станке, заканчивая изразцами, вот на таком верстаке. Здесь, да, здесь все рабочее, все крутится, все двигается. А потом здесь напротив, здесь у нас уголок рукодельницы. Здесь она шьет, вышивает, составляет какие-то украшения. Потом здесь вот напротив торговая лавка. Здесь торговали разными товарами. Дар Погодейкина Мирона, самый последний ямщик, у него в доме оставалась вот эта пивоварня. Вот. И других. И других. Потом пройдем в следующий зал. Сейчас я вам вкратце объясню, а потом уже более подробно. Почтовая станция была, здесь все экспонаты подлинные. Последний ямщик, как я сказал, Погодейкин, это все его дары. Да. Можете потрогать, пощупать, чай попить. Вот они, ямщики, которые гоняли. Был такой спор, что за 30 минут ямщик, вот этот Погодей Худжа, догнал великого вельможу до Чебоксар. И тот его одарил таким количеством денег, на которое он 10 лошадей купил потом. За такой короткий промежуток. Донесения на глиняных табличках. Потом подключились голуби. Почтовые, да. Почтовые голуби. Специальной породы. В основном почту принесли в Россию с европейских стран. Там у них налажено было очень хорошо. А здесь, в России, здесь был Ямской гон. То есть Владивостока до Москвы занимало примерно месяц. До Питера. Да, до Петербурга. Да, можно так. Здесь как раз березовый тракт на вот этом панно сзади вас с этим товарищем. Здесь вот фотографии великих людей, которые побывали на станции Малый Сундык. Можете посмотреть, там, начиная от Карамзина, там тоже... Да, Екатерина. Полно. Да, да. Сейчас будет. Сейчас будет. Сейчас будет. уявӗн ырӑ йӑлипе тутанса пӑхсамӑр пирӗн сӑрине. Плансем уяв пуҫланчӗ. Питӗ пуян музея кӗрсе куртӑмӑр. Кайран эсир те кӗрсе пӑхӑр-ха. Халӗ ӗнтӗ вӑйӑ пайне пуҫлатпӑр. Ваттисем пире ҫул паччӑр. Кунӗ хӗвеллӗ пултӑр. Сирӗн сассӑрсем, сирӗн кӗлеткӗрсем вылянса, кулса тӗнчене савӑнтарччӑр. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Малалла. Мажок сама мукса пӗрлешсе Иртӗр пирӗн Вӑйӑ картине, вӑйӑ картине хутшӑнма ыйтатпӑр сире. Вӑйӑ картине хутшӑнма ыйтатпӑр сире. Пирӗнпе пӗрле, пирӗн хитре хӗрсемпе ҫакӑнта тӑрсан. Да, да, да. Ҫӗвен чекарӑмӑр. Хыҫалтан, хыҫалтан. Уяв юри чун-чӗрене хускаттӑр. Алӑ пушансан, аки-сухи пӗтсен, кашни чӑваш Акатуя васкатӑр. Ҫут ҫанталӑк йӗркипе, авалхисен йӑлипе, юрласа ярар-ха ерипе. Ҫунатлӑ юрӑ вӗҫтер ҫӗкленсе, чӑваш юрри янӑра, ҫӗршыв итлетӗр. Пурнӑҫӗ, ӗҫӗ-хӗлӗ, йӑли-йӗрки, культури. Тӗлӗнмелле пуян та кӑткӑс. Чӑваш ҫынни ӗҫлеме кӑна мар, чунтан савӑнма та пултарать. О, все, кары запись. Акатуй! Пурте уява! Николай Петрович! Вам надо будет на сцену уходить. Акатуй пынӑ чух, пӗтӗм халӑх пӗрле чух, пӗчӗк чӑваш савӑнать, савӑк кӗвӗ шӑратать. Ӗҫлеме те, савӑнма та пултаратӑр тӑрӑшсан. Юрлама та, ташлама та ӑста эпир авалтан. Ой, маттур! Эй, тӑвансем, ял-йышсем, Акатуя килнисем, сире пурне те уяв ячӗпе саламлатпӑр, пирӗн пата хӑна пулма чӗнетпӗр. Звездочка ача садне ачисене музыкальный руководитель вара Владимир Мартьянов, воспитателӗсем Елена Николаевна Кудрявцева, Галина Геннадьевна Илахова. Тавах. Ялта та хисеплӗ ял-йыш, хаклӑ та сумлӑ тӑвансем, аякран килнӗ хӑнасем, асаттесемпе аннесем, аппасемпе пиччесем, пикесемпе каччӑсем тата шавлӑ ачасем. Ырӑ кун пултӑр сире пурне те, хаклӑ тӑванӑмӑрсем! Добрый день, уважаемые земляки и гости нашего праздника! Мы рады приветствовать вас на родной Вурман-Сюктерской земле, крае, где заложены богатые культурные традиции, объединяющие нити прошлого, настоящего и будущего в преемственности достойного поколения. Халӗ ҫакӑнта сцена ҫине хӑрауди пуххине уҫма пирӗн мачаварсене Виталий Петрович Станьяла, Евгений Евстафьевич Пирагина чӗнетпӗр. Тархасшӑн сцена ҫине сире. Темиҫе ӗмӗр аталанса пынӑ сӑваплӑ ҫӗр ҫине пуҫтарнӑ тӑвансем. Ваттисен йӑлине пӑрахмасӑр ӗнер эпир хамӑрӑн Хавылти пуххи тата Чӑваш Республикин ячӗпе Тутар Республикинче пысӑк чӳклемере пултӑмӑр. Унта Хусантан Альметьевск район пуҫлӑхӗсем, ертӳҫӗсем пырса саламларӗҫ. Вӑкӑр пусса мӗнпур чӑваш ваттисене ҫутҫанталӑка пуҫ тайса питӗ ӑмсанмалла уяв пулчӗ. Хамӑр патри хравути пуххине пуҫласа ваттисен йӑлине пӑхмасӑр хравути кукӑльне пуҫлӑпӑр, пичке уҫӑпӑр, сире ӗҫлекен халӑха, савӑнакан яш-кӗрӗме тата мӗнпур тӑван тавралӑха ҫӗршыва, Чӑваш ҫӗршывне, Раҫҫей ҫӗршывне, тӗрӗсме каласан, тӗнче ҫӗршывӑмӑрне пуҫ тайӑпӑр. Кунта эпӗ интереслентӗм те питӗ нумай халӑх килнӗ. Самартан, Чӗмпӗртен, ытти хуласенчен, Мускавран, Питӗртен килнисемпе пӗрле кунта Америкӑран килнӗ хӑнасем те пур. Правди пуххи, эпитики, таврара пӗлекен, ырсунакан уяв шайне ларчӗ. Халӗ пирӗн йӑла-йӗркене лайӑх пӗлекен чӑваш халӑхӗн ӳнерпе ӑслӑлӑх академийӗн президенчӗ, пирӗн кӳршӗ ял каччи Евгений Рагин кӗлӗ калас пуль тесе шанатӑп. Эп вӑл хушӑра кукӑльне касӑп, пичкине пуҫлама тытӑнӑп. Халӗ анчах эпир Питбол мӗнле акса хурас пирки, пахча ҫимӗҫ мӗнле акса хурас пирки, паранкине хӑҫан лартмалли пирки шутлапӑрччӗ, вутӑ ҫине тухма пуҫларӑмӑр. Эй, тӳпене, ҫӗре-шыва, пӗтӗм ҫут ҫанталӑка тытса пӑхса тӑракан аслӑ Турӑ, Турӑ амӑшӗ. Эпир паян ҫинҫе варринче, улттӑри эрне варринче ҫакӑнта Саньял уйне, Хӑравути пуххине ӗлӗкхи йӗркепех тухрӑмӑр. Ҫӗнӗрен йӑла кӑлармастпӑр, авалхине пӑрахмастпӑр. Ваттисем пире ҫакӑнта пулӑшса пырчӗччӗ. Вӗсем пин-пин ҫул ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ. Эпир те-ха пуҫтарӑнтӑмӑр. Эй, аслӑ Турӑ, Турӑ амӑшӗ, пилӗкҫӗ, пилӗкҫӗ амӑшӗ, пирӗн кӗлле илсе ҫырлах пире. Пӗтӗм халӑхпа, ҫут ҫанталӑкпа пӗрле пурӑнмалла пултӑр. Ҫурт ҫумне ҫурт, чун ҫумне чун, мул ҫумне мул хушмалла пултӑр. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Выльӑх-чӗрлӗх хуналлӑ пултӑр. Ӑна шӑвармакан чух пӗр виҫе килти карта тепӗр виҫе ҫырма хӗрринче шывра татти-сыпписӗр пултӑр. Хыҫҫӑн хыҫҫӑн утмалла пултӑр. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Уйра тырӑ лайӑх пултӑр! Ӗҫлеме те канлӗ пултӑр! Тӑррие пӑрҫа пек, хӑмӑлӗ хӑмӑш пек пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Хравути лайӑх ирттӗр! Йӳҫӗҫҫе тутлӑ калаҫмалла пултӑр! Пӗр-пӗриншӗн савӑнмалла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Авалхисен йӑлипе айтӑр халӑх аки-сухи юрине юрлас. хӑнасене сӑмах паратпӑр. Вӑрман Ҫиксер ял тӑрӑхӗнчи пуҫлӑхне сӑмах паратпӑр. Эрманов Олег Анисимовича. Ҫавӑн пекех тӳрех чӗнетпӗр Владимир Павловича Дмитриева, Шупашкар район пуҫлӑхне, администраци пуҫлӑхне тата культура министрӗн ҫумне Оринов Вячеслав Николаевича. Хисеплӗ ялйышсем, хаклӑ хӑнасем, сире пурне те паянхи уяв ячӗпе саламлатӑп. Уважаемые земляки, дорогие гости, от имени администрации Урман-Сикерского сельского поселения, от себя лично, разрешите вас, во-первых, поздравить с Днем Чувашской Республики. Разрешите поздравить вас с сегодняшним замечательным праздником Хороводы-Бухи. Хочу пожелать вам мирного неба, счастья, здоровья, благополучия и успехов. Спасибо, спасибо, что все дружно откликнулись и приехали к нам в гости. Мы рады приветствовать вас на гостеприимной земле Урман-Сельского сельского поселения. Мы всегда будем рады вам, всегда будем ждать, всегда будем э, встречать вас также равноду, э, радушно. Добро пожаловать к нам! С праздником! Спасибо! Хисеплӗ ентешсем, хисеплӗ Шупашкар районӗн Вӑрман-Ҫӗктер тӑрӑхӗн хӑнисем, сире пурне те паянхи ҫакӑн пек чаплӑ уяв ячӗпе саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Яланах ӗҫсем тунӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пек уявсене пӗрле тухса, савӑнса ирттерме сӗнетӗп. Вначале хочу поздравить с прошедшими всех праздниками. Вчера проходил во всей республике День республики в городе Чебоксары и на территории Порецкого района праздновали этот замечательный новый наш праздник, национальный праздник. С этим вас всех поздравляю. Желаю успехов во всех ваших делах, начинаниях. Но самое главное, крепкого здоровья, чтобы мы всегда могли после проведения весенне-полевых работ, вот в этом месяце мы проводим раз, во всех поселениях, во всех районах республики э, праздники Агадуй. Эти праздники, конечно, мы заслуженно проводим после нашего ударного, скажем так, труда, потому что не в этом году для населения Чебоксарского района, для населения Урман-Сектерского района есть чем порадоваться. Несколько только цифр скажу, что мы хорошо провели весенние полевые работы, несмотря на трудные погодные условия. Мы больше на 20% посеяли яровых культур, на 30% посеяли больше кормовых культур. Также больше посадили наш второй хлеб, традиционный наш, нашу культуру картофель на 15%. Мы сохранили поголовье скота и приумножили по сравнению с прошлым годом производство молока на 8%, мяса на 5%. Вот эти цифры нам дают право радоваться и праздновать на этих праздниках во всю силу. Поэтому я благодарен тем, кто вот своим трудом позволяет нам развивать экономику района, экономику поселений. Хочу также выразить благодарность тем работникам администрации Курман-Сюктерского поселения, главе администрации, работникам культуры за то, что они могли создать вот такую площадку, где мы можем уже на уровне проводить любые праздники на уровне республики, на уровне района и так далее. Поэтому, как уже предыдущие выступающие сказали, здесь много гостей. Я пожелаю, чтобы они всегда были, чтобы всегда мы были э, вместе, вместе трудились и вместе праздновали. Также необходимо отметить, что вот открывая такой, открывая такой музей, это большое дело для всей нашей республики, на наш, для нашей территории, Чебоксарского района и, конечно, для вашей территории, Урмансектерского сельского поселения, потому что, как говорит глава республики Михаил Васильевич Игнатьев, наша республика сильна тем, своей традицией, своей историей и своим народом. Нет у нас много таких богатств, как нефть и газ. Мы сильны своим народом, своими традициями, своей историей. Поэтому, я думаю, вот такого рода исторические центры, они будут способствовать нашему укреплению. И я хочу от имени администрации района, Чебоксарского района, вручить для сохранения в этом музее энциклопедию Чебоксарского района, потому что, думаю, не только прошлые экспозиции прошлых лет, но экспозиции и исторические такие документы нынешнего времени, они должны храниться для будущего нашего поколения. Спасибо. Хаклӑран та хаклӑ тӑванӑмӑрсем, хисеплӗ хӑнасем! Этем ҫут тӗнчене килсен, паллах, хӑйӗн пурнӑҫне Турӑ мӗн чухлӗ ҫырнӑ, ҫак пурнӑҫа илемлӗн те хитрен пурӑнса ирттерме ӗмӗтленет. Пурнӑҫа килни хӑех вӑл ҫав тери пысӑк телей. Анчах та ҫынна ҫак сӑваплӑ ҫӗр ҫинче ҫирӗп тӑма вӑй-хӑват кирлӗ. Ӑҫтан илетпӗр-ха эпир ӑна? Чи кирли вӑл, паллах ӗнтӗ, чун апачӗ пирки каласа хӑварас килет. Калаҫӑвӗ те ҫук. Этем тени вӑл апат ҫимесӗр пурӑнаймасть. Ҫавӑнпа та ҫурхи ӗҫсене вӗҫленӗ хыҫҫӑн авалхи йӑлапа чӑваш халӑхӗ Акатуй уявне ирттерет. Акатуй уявӗ пур районсенче те республикӑра иртрӗ. Республикӑра ҫеҫ мар, ытти регионсенче те пурӑнакан пирӗн йӑхташсем уявсене ирттерчӗҫ тата малалла та ирттерӗҫ-ха. Республика кунӗ пирӗн чи пысӑк уявсенчен пӗри. Ҫак уява уявлама пирӗн пата Чӑваш Республикине ӑҫтан кӑна хӑнасем ҫитмерӗҫ пулӗ. Раҫҫейри ытти регионсенчен те, ют патшалӑхсенчен те ӗнерхи кун пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев хӑйӗн сӑмахӗнче каларӗ ӗнтӗ, цифрӑсем илсе кӑтартрӗ. Пирӗн пата халӑх ҫӳрет. Пирӗн пата тӑвансем килсе тӑраҫҫӗ. Апла пулсассӑн эпир хамӑрӑн ват асаттесем, ват асаннесен пилӗпе тӗрӗс ҫул-йӗрпех пыратпӑр пулӗ тесе шутлатӑп. Чӑнах та, Ҫирӗп ура ҫинче тӑрас пулсассӑн ҫирӗппӗн, паллах, пирӗн историне пӗлни кирлӗ. Хамӑрӑн авалхи пурнӑҫа. Паянхи кун эпир ҫак краеведени тата туризм центрне уҫнӑ ҫӗре хутшӑнтӑмӑр. Кам кӗрсе курайман, кӗрсе курма сӗнетӗп. Уҫнӑ чухне пирӗн Паллӑ ӑсчах Виталий Петрович Иванов профессор кун пекки ниҫта та ҫук тет. Хам ӑшра кулса тӑратӑп. Мӗнле ҫуккӑ пуль-ха тесен те. Пирӗн наци музейӗ те пур, ытти ҫӗртре те пур тесе шала кӗтӗм те ун сӑмахӗпе, ун шухӑшӗпе килӗшрӗм. Чӑннипех те ҫав тери пысӑк ӗҫ тунӑ. Тӗлӗнсех кайрӑм. Ӑҫтан тупма пултарнӑ ун чухлӗ авалхи экспонатсене? Паллах, кунта ҫак вырӑнта ҫакӑн пек тӗлӗнмелле сӑваплӑ вырӑна илем кӳртекенни Ҫак вырӑнта уявсем ирттересси пирки шутлаканни, паллах ӗнтӗ, ним чухлӗ те иккӗленместӗп вӑл Виталий Петрович Станьял. Эпир ӑна чӑннипех те ҫав тери хисеплетпӗр. Ун пек ӑсчахсене Турри пире халӑха ярса парать. Ҫавӑнпа та Виталий Петрович эсир, паллах, идеологӗ. Анчах та ӑна пурнӑҫа кӗртмелле вӗт-ха. Пурнӑҫа кӗртме тата маттур та хӑватлӑ чӑваш ҫынни тупӑнчӗ. Вӑл Сергей Лазаревич Сорокин. Айтӑр-ха, тӑванӑмӑрсем, эпир ӑна тӑвӑллӑн алӑ ҫупса тав сӑмахӗ калар. Вӑл тӑрӑшнипе, хӑйӗн нухрачӗпе ҫакнашкал илем туса пире халӑха парнелени вӑл, паллах, паттӑрлӑх. Вӑл ҫамрӑк-ха, ҫавӑнпа та унӑн тӗллевӗсем ҫав тери пысӑк. Эпир пӗлсех тӑратпӑр, ку вырӑн вӑл халӑха илӗртекен, хӑнасене те, туристсене те илӗртекен вырӑн пулӗ. Пурна килетен хамӑрӑн пӗтӗм чӑвашсен Акатуйне те тен кунта ирттерӗпӗр-ха. Шупашкартан инҫе мар, Шупашкарӗнче те ирттерме пулать, кунта та ирттерме пулать. Ун пирки шутлӑпӑр. Ӗҫсем пулса пыраҫҫӗ, анчах та ӑна пӗр ҫын тӑваймасть. Ӑна ӗҫе пысӑк ӗҫе тӑвас тесессӗн пире, пире пӗрлешни кирлӗ. Ку енӗпе эпир, тӑвансем, пирӗн ваттисен пилне шута илсе тӗп шухӑша, тӗп шухӑш вӑл ниме, нимене пула эпир ҫак ҫут тӗнчере пурӑнатпӑр. Пӗр-пӗрне пулӑшса пынӑ, пӗрле ҫуртсем лартнӑ, Пӗрле тӑшмансене хирӗҫ тӑнӑ, пире пӗтересшӗн пулнӑ чӑвашсене, анчах та эпир хамӑр пурнӑҫа, хамӑр историне упраса хӑвартӑмӑр. Ҫакна вара пирӗн паянхи пурӑнакансен малалла парса алла тыттарас пулать. Акӑ уяв пуҫламӑшӗнче ҫакӑнта пирӗн шӑпӑрлансем тухса мӗн тери чуна тыткӑнларӗҫ. Вӗсем кӗввине те калама пултараҫҫӗ, юррине те юрлама пултараҫҫӗ, ташлама та пултараҫҫӗ. Шӑкӑл-шӑкӑл чӑвашла. Ну, куратӑр-и, апла пулсассӑн пирӗн пуласлӑх пур, тӑвансем. Ҫавӑнпа та ҫак пӗтӗм пуянлӑха хамӑр историне пӗлсе тӑрса, хамӑр ачасене пил парса, вӗсене пулӑшса пырасчӗ, тӑрӑшса ӗҫлесчӗ. Турӑ пулӑшса пытӑр сире! Юлашкинчен сӑмаха вӗҫленӗ пай Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министерстви ячӗпе, уяв ячӗпе чунтан-чӗререн сире саламлатӑп, ырлӑх та сывлӑх, телей сунатӑп. Халӗ, тӑванӑмӑрсем, сире пурне те асӑну юпи патне чӗнетпӗр. Ваттисене пуҫ таяр, хӗр аки пуҫлар. Ӑна тӑван тавралӑха, яла, кил хуҫалӑха усал тӗселтен, тӑшманран, пушартан, тӗрлӗ хуйхӑ-суйхӑран хӑварас тӗллевпе ирттернӗ. Юпасем патне чӗнетпӗр пурне те. Команда была, команда. Яла усал касу чирӗ килесрен. Ӗмӗрлӗхе пулнӑ, малашне ҫапла тумалла пултӑр. А тур тав сире ҫапла хутшӑннӑшӑн. Пархатарлӑ ӗҫе. Короче, кисес та пур ма? Кӑмӑла? Санитари поселочӗ кунта пар. Девочки, оставайтесь. Остаемся, отцепись. Вот пуҫланчӗ уже. Ватӑсене пуҫ таяр, турватине ватине ҫеҫ Ватине Виҫҫӗмӗш сывӑк ҫине. Виҫҫӗмӗш сывӑк, ай пурнакан ҫынсен сывӑкӗ. А я это наши предки. А это наше будущее, дети и внуки. Ан пулчӗ. Тӑванӑмӑрсем, халӗ ҫакна илет ял-ял ҫӗрӗ ҫинче. Мӗнле вӗсем хастар студентсем? Пирӗн аттесемпе аннесен йӑли-йӗркине манас мар тесе, упраса хурас тесе ҫав тери вӑйлӑ тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи кун та вӗсем питӗ вӑйлӑ хатӗрленчӗҫ. Чӑваш туйне хатӗрлерӗҫ. Хӑйсем патне туя йыхӑрать халех. Ҫапла-и, студентсем? Шӑпӑртраҫҫӗ пуль ачилетӗр-пе. Тӑванӑмӑрсем, пирӗн патра тата хӑнара аякран килнӗ тӗрлӗ регионсенчен килсе ҫитнӗ купӑсҫӑсем. Вӗсем ҫакӑнта пирӗн хушӑра. Тухат парта. Ая, помойда. Помойда я была. Хӗрачи пулмалла кунте. Сӑнипе пӗрле. Пирӗнтен тухман. Кайӑк-кӗшӗк те мӑшӑрланса чӗпе кӑларать. Ӑмӑрткайӑк пек мӑшӑрланса иксӗр тӑрса виҫсӗр тӑрмала пултӑр. Ой пек аслӑ пулӑр, шӗшкӗ пек хӑватлӑ пулӑр. Хӑватлӑ пулӑр. Сак тулли ача-пӑча пултӑр. Карта тулли выльӑх-чӗрлӗх пултӑр. Торӑран хӑрӑр халӑха хисеплӗр, ваттисене хисеплемелле пултӑр. Ялти сӑмаха киле ан кӗртӗр, килти сӑмаха яла ан кӑларӑр. Ӗмӗр ватӑличчен пӗрле пӗр-пӗрне юратса, савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Телей пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла Шӑкӑртан! Шӑкӑртан аслан пулар! Кам хуҫа пулас Никита Ну, ну, ладно, уже пешком, а? А кому наливать? Всем подряд. Кому наливать это? Ага, всем, всем наливать подряд. Пӗрле пурнас, пӗрле савӑнас. Укҫа кирлӗ, укҫа. Атя туянас пать. Укҫи давай! Ҫулӗсем вӑрӑм пулчӗҫ, лашисем начар пулчӗҫ. Пӗтӗм вӑхӑтра ҫитейменшӗн сиртен каҫару ыйтатпӑр. Пӗтӗм тӑван ял-йыш ячӗпе сирӗн умӑрта пуҫӑмӑрсене таятпӑр. Хир-хир урлӑ каҫрӑмӑр, вӑрман витӗр тухрӑмӑр, сирӗн пата ҫитрӗмӗр. Хӑтан ҫурчӗ кермен пек ҫич ҫухрӑмран курӑнать. Тӑхлач сасси шӑнкӑрав пек урам тӑрӑх янӑрать. Хӑтан хапхи тӑрринче аҫа кайӑк авӑтать. Аҫа кайӑк ҫумӗнче пирӗн хӗрӗм савӑнать. Пушалпа килмерӗмӗр, вуникӗ лавпа килтӗмӗр. Арча ҫӳпҫе илсе килтӗмӗр. Арча укҫи 50 пус. 50 пусне памасан арча парсах пармастпӑр, ҫапла-и? Ҫӳпҫе укҫи 70 пус. 70 пусне памасан сире ҫӳпҫе памастпӑр. Тӑват кӗтеслӗ арча ҫине тӑват кӗтесне тӑватӑ укҫа хумасан арча уҫҫи памастпӑр. Ҫапла-и? Памастпӑр. Ҫапла килӗшмелле-и? Килӗшмелле! Ҫапла пултӑр. Тусатпӑр. Халь ӗнтӗ сӑмах кӗҫӗн кӗрӳсене. Триколорпа кӑтартаҫҫӗ. Халь чӑвашсене. Кӗрекене кӗрсе ишсе савӑнар. Как красиво танцуете! Пурте кӗрекене ишсе савӑнар. Юрласа. Пурте кӗрекене. Салам! Салам, Ҫамрӑккисене сывлӑх патӑр, ырлӑх патӑр, пӗтӗмпе лайӑх пулӑр, вӗсем ян пултӑр, апла пултӑр. Девушка опять заходит. Олег сигарет, Олег чай берет. Ман пӗрле ӳкермелле ҫаксан ба. Эп ҫак шкулта ӗҫлесен шкулӗнче. Мана ҫак Мана туй вырӑнӗ хушса. Пуҫӑн каран чата туйри мӗнесемпе пӑхӑр мӗнесемпе Видео, видео. А видео ҫине вӑл тухмасть-и? Тухмасть. Да? Сире Самарта пурӑнакан чӑвашсенчен пысӑк та хӗрӳллӗ те хӗрӳллӗ салам илсе килтӗмӗр. Уяв ячӗпе сире пурне паянхи кун. Юхтар юра шӑранса, чун-чӗрине, чун-чӗрине ӑшӑтса. Юхтар юра, юхтар юра шӑранса, чун-чӗрине, чун-чӗрине ӑшӑтса. Юхтар юра, юхтар юра шӑранса, чӗнчӗрене, чӗнчӗрене хӑшӑтса. Юхтар юра, юхтар юра шӑранса, чӗнчӗрене, чӗнчӗрене хӑшӑтса. Дипломом награждается коллектив «Илем», художественный руководитель Петрова Галина Ивановна за активное участие в подготовке и проведении праздника «Хороводы Бухи». А слово предоставляется Илле Иванову, журналисту. Сӑвӑҫ чӑвашла ҫыравҫӑ, Тӗрек тӗнчин культура центрӗ ертӳҫи, Чӑваш наци конгресӗн никӗслевсенчен пӗри, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченне кӗтсе илетпӗр. Ырӑ кун, хаклӑ тӑванӑмӑрсем! Сире пурсӑра та тепӗр хутчен хамӑрӑн Чӑваш патшалӑхӗн уявӗ ячӗпе чун-чӗререн саламлама ирӗк парсамӑр. Халӑхӗ пур пултӑр, патшалӑхӗ пур пултӑр. Эпӗ ҫакӑнта сцена ҫине Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн хушӑвӗпе тухрӑм. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн хушӑвӗпе чӑвашлӑха аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн Хисеп хучӗпе Самар чӑвашӗсенчен Шигун районӗнчи Чӑваш наци культура автономийӗн ҫыруҫине Владимир Геннадьевич Синькона Хисеп грамотипе чыслама йышӑннӑ. ЧНК президенчӗ Николай Федорович Угаслов алӑ пуснӑ. Тархасшӑн Владимир Геннадьевича ҫак хисеп хутне пама ирӗк парсамӑр. Ҫавӑн пекех хӑйсем кунта ҫук пулин те Самар облаҫӗнчи Шикун районӗнчи чӑвашлӑх ӗҫне лавне туртса пыракансене Лукьянов Николай Петровича, вӑл Чӑваш наци культура автономийӗн ертӳҫи тата Сурински ял тӑрӑхӗн администрацийӗн пуҫлӑхне Портнов Михаил Алексеевича, вӑл та ҫак Ҫыхун районӗнчи Чӑваш наци культура автономийӗн ертӳлӗхӗн йышӗнче тӑрать. Ҫакӑн пекех Хисеп грамотисемпе чысланӑ. Вӗсене те Владимир Геннадьевич урлӑ ҫак Хисеп хучӗсене пама ирӗк парсамӑр. Ҫавӑн пекех пирӗн Чӑваш наци конгресӗн халь акӑ уяв тӗлне тухнӑ Чӑваш тӗнчи ятлӑ хаҫатӗнче ҫакӑнта шӑп та шай ҫак тӑрӑхри чӑвашсен, Ҫыхӑну районӗнчи чӑвашсен пурнӑҫне ҫырса кӑтартнӑ. Вӗсен чӑваш ялӗсем виҫҫӗ-тӑваттӑ анчах. Ыттисем хутӑш ялсенче пурӑнаҫҫӗ чӑвашсем, анчах та пӗрех хӑйсен ҫак черетлесе хӑйсен тӑрӑхӗнче чӑвашсен йӑлине упраса Акатуйсем ирттерсе пыраҫҫӗ. Кӑҫал Питреккел вырӑсла Байтеряков ялӗнче иртрӗ. Ҫав Акатуй ҫинчен ҫырса кӑтартнине ҫак халь акӑ тин кӑна пичетленсе тухнӑ Чӑваш тӗнчи хаҫатра ҫырса кӑтартнӑ. Ҫак хаҫатсене те Самар чӑвашӗсене пама ирӗк парсамӑр. Ҫавӑн пек хаклӑ, пысӑк хак панӑшӑн тавтапуҫ. Шухӑшламан ҫапла терӗн те хаклӑ ӗҫ тӑватпӑр тесе те. Ну, чӑваша пӑрахма юрамасть, аталантармалла пулать малалла та. Чӑвашлӑх ан пӗттӗр тесе нумай ӗҫлеҫҫӗ ҫынсем. Ҫӗрӗпе ҫывӑрмаҫҫӗ пуль хӑшӗ-пӗри. Чӑвашлӑх ан пултӑр тесе те, ну эпир чӑвашлӑха хӑварӑпӑр-ха ӗнтӗ тӗнчере. Пока хамӑртан мӗн килет вӑя хурса ӗҫлесен. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Халӗ вара уяв Уяр ансамбльне кӗтсе илетпӗр. Самара! Галина Захарова ертӳҫи. Кӗтсе илер алӑ ҫупса! Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тӑванӑмӑрсем! Сире Самар хулинчен хӗрӳлӗ, хӗрӳлӗ салам! Пурне те ырӑ уяв ячӗпеле сире Байкал тӑрӑхӗнчен салам илсе килтӗмӗр. Иркутск, Красноярск, Тюмень тӑрӑхӗнче пултӑмӑр. Питӗ-питӗ хӗрӳллӗ салам сире, вӑйӗнче пурӑнакан чӑвашсене. Эсир тата паян чӑннипех те ҫак уяв ирттернӗ май чаплӑ-чаплӑ музей уҫнӑ. Вот краеведенипе краеведени центрӗ темелле ӗнтӗ. Вара ҫавӑн валли хӑнана мӗнле каламалла уява парнесӗр килмеҫҫӗ, парнесем илсе килес терӗмӗр. Вот издательство ушкӑнӗн директорӗ пулнӑ май ятарласа кӑлартӑмӑр Совет Союзӗн геройӗсем, Раҫҫей геройӗсем, Мухтав орденӗн тулли кавалерӗсем пирки пирӗн ентешсем 63 Совет Союзӗн геройӗ чӑваш. Эсир мансан каяр ҫавна. 10 герой Раҫҫей геройӗ тата 25 Мухтав орденӗн тулли кавалерӗсем. Кӑтартӑр кӑтартасшӑн. Пирӗн пулнӑ питӗ маттур чӑваш Петр Васильевич Дементьев, вӑл СССР авиаци министрӗнче 24 ҫул ӗҫленӗ вӑл. Икӗ хутчен социализмла ӗҫ геройӗ, генерал-полковник. Вӑл пулнӑ чӑваш, Тутар Енти чӑваш. Ҫавна халалласа кӑлартӑмӑр кӗнеке. Вот вӑл каланӑ мӗнле требуй от жизни невозможного, получишь максимум тесе. Вот преодолеть невозможно. Куда музей валли пултӑр сире. Ҫакӑн пек мухтавлӑ чӑвашсене пирӗн асра тытасчӗ, манса каяс марччӗ. Тата сӑмах май вот Россия геройӗсем пирки открытый комплекте пулнӑ чӑваш пирӗн Россия геройӗ. Герой России тетпӗр ӗнтӗ вырӑсларах каласан. Мансан кая тархасшӑн. Тата Олимп чемпионӗсем пирӗн пӗчӗк, пӗчӗк республика пулин те питӗ мухтавлӑ чӑваш уйрӑмах хӗрарӑмӗсем ҫапла Олимп чемпионӗсем пирӗн марафон енӗпе те, велоспорт, бокс енӗпе те. Вот кунта кӑларнӑ сирӗн валли парне, музей валли. Вот кунта тата ҫавӑн пеккисем пур. Летопись календарӗ те пӗринче. Кунта пӗтӗм республика кашни кунӗнче паллӑ событисене ҫырса кӑтартнӑ. Так, Сергей музей директорӗ инҫерех-ха таҫта, ӑна кураймастпӑр, вара сире паратпӑр-ши, хӑй таҫта ӗҫлеме чупса ҫӳретпӗр-ха. Таҫта сывлӑхлӑ пулӑр, ачасене сывӑ ӳстерӗр, мӑнуксемпе савӑнмалла пултӑр, ачасемпе савӑнмалла пултӑр. Ҫавӑн пек туслӑ пӗрле пурӑнасчӗ. Тавах. Халӗ вара Уяр ансамбль солисткине Галина Захаровна диплом Самар хули! Хавхалану ҫуматпӑр мӗнле хитре илемлӗ юрӑ парнеленӗ вӑл пире. Тавтапуҫ сире, сирӗн пата килнӗшӗн тепӗр ҫул та кӗтетпӗр сире. Халӗ вара сцена ҫине Экрем ушкӑна чӗнетпӗр. Муркаш районӗ Ярапайкасси ялӗнчен руководителӗ Романов Виталий Анатольевич. ҫинче антарӑр. Ансамбль «Экрем» за активное участие в подготовке и проведении хоровода Выхи дипломом награждается. Сире питӗ пысӑк тав. Халӗ сцена ҫинче ҫакӑнта Атрыванов Станислав Гурьевича чӗнесшӗн. Тавра пӗлӳҫӗ, питӗ пултаруллӑ ҫын, нумай-нумай кӗнекесем ҫырса кӑларнӑ вӑл пирӗн валли. Эп калама ҫупса кӗтетпӗр. Эп калама ӗлкӗреймерӗм. Все, кто хочет участвовать в спортивных соревнованиях, подходите к площадке вне круга. За пределами круга. Там начинаются спортивные соревнования, а мы предоставляем слово. Хаклӑран та хаклӑ тӑвансем! Маттур, ӑслӑ, ӗҫчен, йӑваш тата питӗ паттӑр чӑвашсем тата кунта килнӗ чӑвашсем патне хӑнана килнӗ ҫынсем. Пурне те сире пысӑк-пысӑк сывлӑх сунса ҫак ҫӗр ҫинче ҫирӗппӗн нумай-нумай ҫулсем хушши тӑма сывлӑх сунатӑп. Пирӗн пурнӑҫра паян уҫрӑмӑр эпир ӳнерпе ӑслалӑхсен музейӗ ӗнтӗ. Ҫак музей питӗ пысӑк вырӑнлӑ пулса тӑтӑр. Тата пирӗн Ҫак музей валли нумайрах калаҫмастӑр, нумай калаҫмасӑрах ҫак музей валли 17 томлӑ Ашмаринӑн пӗтӗм кӗнекисене парса хӑварасшӑн. Мӗншӗн тесен ҫав Ашмарин словарьне пӗтӗм чӑваш ҫыннисем пӗрле пухӑнса ӑна пухса кӑларнӑ. Ҫак вырӑн пуриншӗн те, пур чӑвашсенче, пӗтӗм тӗнче чӑвашсемшӗн питӗ вирлӗ вырӑн пулса тӑчӗр, тӑтӑр. Ҫакӑнта уя пысӑк уявсен тӗнчери пӗтӗм чӑвашсен уявӗ пулса тӑтӑр. Салам сире пурне те! Пысӑк сывлӑх сунатӑп, нумай-нумай ҫул хушши пурӑнӑр. Кунта хуҫи Сорокини ҫук, ҫавӑнпа ӑна хамах музее кайса лартатӑп. Федоров Дмитрий, мы уже его сегодня видели, с песней «Шупашкар». Самар ҫӗрне Атӑлта вӑй илнӗ халӑхсем Пӗр калавпа вӗсен ӗҫне кӗретпӗр. Сӗр пин Самар чӑвашӗсем, Самар чӑвашӗсем, Самар чӑвашӗсем, Чӑвашлӑх сан чунтан сунакансем. Самар чӑвашӗсем, Самар чӑвашӗсем, ӗмӗрлӗхе туслашнӑ тӑвансем. Самар чӑвашӗсем, Самар чӑвашӗсем, ӗмӗрлӗхе туслашнӑ тӑвансем. Тӑрӑскала хӗрӳ ӗҫре кулатпӑр, Чӗрисенче хӗвел пек ӗмӗтсем, Сӗртен юра пӗрчӗллӗ юрлатпӑр. Сӗр тин Самар чӑвашӗсем, Самар чӑвашӗсем, Самар чӑвашӗсем, чӑвашлӑхсан чунтан сунакансем. Самар чӑвашӗсем, Самар чӑвашӗсем, ӗмӗрлӗхе туслашнӑ тӑвансем. Узалсан пуласлӑх ҫук пӗлетпӗр, Пӗтӗм ҫӗклемӗр пӗлӗт танлӑшсем. Кӗрешӳре сес карталар илетпӗр. Ҫӗр Самар чӑвашӗсем, Самар чӑвашӗсем, Самар чӑвашӗсем, чӑвашлӑхсан чунтан сунакансем. Самар чӑвашӗсем, Сцена ҫине Муркаш районӗнче чӗнетпӗр. Образцовый ансамбль народного танца «Калинка», руководитель Петрова Ирина, татарский танец. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Галина Голубева, Москакасинский сельский дом культуры. Тархасшӑн. ыйтатӑп. Тавтапуҫ уяв ячӗпе! Тавах сире, тархас. Халӗ вара сцена ҫине ҫамрӑк каччӑна чӗнетпӗр Семенов Радимир. Юрату туйӑмӗ. Пурне те уяв ячӗпе ташлатпӑр. Опа! Ҫамрӑксем вӑййа тухсан Сӑнатӑп куҫ илеми сана. Чӗрем сиксе тапать хавассан, Юрату туйӑмӗ манма. Эп нумай-нумай, нумай шухӑшлатӑп, Шутлатӑп эпӗ сан ҫинчен пӗрмай. Ялан сана курма васкатӑп, Ман чӗрере халь вут-кӑвар. Эп нумай-нумай, нумай шухӑшлатӑп, Шутлатӑп эпӗ сан ҫинчен пӗрмай. Ялан сана курма васкатӑп, Ман чӗрере халь вут-кӑвар. Купӑс уҫҫӑн янӑрать те, Пушат пире пӗр ушкӑна. Ҫут ҫӑлтӑр пек сана куратӑп, Чуна хушать вӑл ман чуна. Эп нумай-нумай, нумай шухӑшлатӑп, Шутлатӑп эпӗ сан ҫинчен пӗрмай. Ялан сана курма васкатӑп, Ман чӗрере халь вут-кӑвар. Каҫ-ҫӗршывне ман туйӑм сире, Чӗрем ялан кӗтет сана. Пулас килет ман ирӗн каҫӑ, Санпа кӑна, санпа кӑна хӑвасарах. Эп нумай-нумай, нумай шухӑшлатӑп, Шутлатӑп эпӗ сан ҫинчен пӗрмай. Ялан сана курма васкатӑп, Ман чӗрере халь вут-кӑвар. Ҫамрӑксем вӑййа тухсассӑн сӑнатӑп куҫ илме сана. Чӗрем сиксе тапать хавассӑн, юрату туйӑмӗ манпа пурте пӗрле. Нумай, нумай, нумай шухӑшлатӑп, шутлатӑп эпӗ сан ҫинчен пӗрмай. Ялан сана курма васкатӑп, ман чӗрере халь вут-кӑвар. Нумай, нумай, нумай шухӑшлатӑп, шутлатӑп эпӗ сан ҫинчен пӗрмай. Ялан сана курма васкатӑп, ман чӗрере халь вут-кӑвар. Тавтапуҫ пурне те уяв ячӗпе! Халӗ вара сцена ҫине ҫакӑнта Шуҫӑм юрӑпа ташӑ ушкӑнӗ васкать. Муркаш районӗ, Мускакасси культура ҫурчӗ. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Савӑнӑҫ ташши! народного Шуҫӑм. Ҫӑлкуҫ ушкӑн Андреева Раиса Дмитриевна пултарулӑх ушкӑн ертӳҫи тархасшӑн. Шумерлинский район, Татарский сельский дом культуры. Лар пока, сейчас Атте-анне килӗнче, ӑшӑ тӗпел кукринче, ытарайми тус-тӑван, пурте пӗрле пухӑнса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫнинче тата ырри-мӗн пур-ши? Тус-тӑванпа савӑннинче тата пахи-мӗн пур-ши? Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫнинче тата ырри-мӗн пур-ши? Тус-тӑванпа савӑннинче тата пахи-мӗн пур-ши? Атте-аннепе пӗрле тулли сӗтел хушшинче куҫран пӑхса йӑл кулса, юнашар пӗрле ларса, шӑрантарса юрланинче тата ырри-мӗн пур-ши? Тӑвансемпе савӑннинче тата пахи-мӗн пур-ши? Шӑрантарса юрланинче тата ырри-мӗн пур-ши? Тӑвансемпе савӑннинче тата пахи-мӗн пур-ши? Тус-тӑванпа пухӑнса, сӗрме купӑс каласа, сӑвӑласа ал ҫупса, харӑссӑн ура тапса, чӑваш ташши ташланинче тата ырри-мӗн пур-ши? Тус-тӑванпа савӑннинче тата пахи-мӗн пур-ши? Атте-анне килӗнче, атте-анне чун ӑшши, мӗншӗн пирӗн юрлас мар, мӗншӗн пирӗн савнас мар, тӑвансене чыс тунинче тата ырри-мӗн пур-ши? Эпир пӗрле пурӑнасси пултӑр ҫичӗ пӗр тӑршшӗ. Тӑвансене чыс тунинче тата ырри-мӗн пур-ши? Эпир пӗрле пурӑнасси пултӑр ҫичӗ пӗр тӑршшӗ, пултӑр ҫичӗ пӗр тӑршшӗ. Сире валли диплом хатӗр. Ҫӑлкуҫ ушкӑн Андреева Раиса Дмитриевна ҫине Муркаш районӗнчен васкаҫҫӗ, Катикассинчен килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем те ҫӑлкуҫ ушкӑн тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Пирӗн тӑвсем нумай мар, Сӗрхеринчен пуҫласа, Сӗрхеринчен пуҫласа та Атӑл хӗрне ҫитиччен. Ой, садра пахчара, сарӑ кайӑк йӑвара, сарӑ кайӑк йӑвара та эпир вӗсем. Апла пулсан та тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Инҫе ҫула ҫывхарса килнӗшӗн пирӗн пата тав тӑватпӑр. Ҫепӗҫ ура янӑратаҫҫӗ, вӑйӑра яшсем. Шӑпчӑк сассипе юрлаҫҫӗ чӑваш хӗрӗсем. Эй! Купӑс сасси янӑрасассӑн савӑнма Чун савнине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Купӑс сасси янӑрасассӑн савӑнма Чун савнине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Сана тус-паман пуласчӗ, шуҫӑм киличчен. Шӑпчӑк сассине итлесчӗ, чунӑм каниччен. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чун савнине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чун савнине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Мӗнле маттур калать вӑл купӑсне. Халь вӑл татах пире савӑнтарӗ-ха. Халь унччен каласа хӑварасшӑн. Ҫакӑнта айӑкран килнӗ хӑнасем выҫӑ ҫӳремеҫҫӗ-и пирӗн? Вӗсене пурне те вӗри яшка ҫитерни. Ман шутпа, кам та пулин ҫимен пулсан, любой яла кӗрсе ҫиме юрать. Халӗ вара кӗтсе илетпӗр Пилеш ушкӑнӗ. Деревня Чандрова тесе ҫырнӑ кунта. Вахтеркин Вячеслав Вахтеркин Вячеслав Вячеславович. Давайте вместе с нами, кто знает эти песни! Тепӗр 20 ҫула кам тухать-ши вырӑнне? Ачисем кунта ачисем пурте. Ансамбль «Пелешушка». Уяв кунӗпе пурне! Атте лашапа пулсан лашапа килеттӗмӗр, Атте лашапа мар, лашасӑра килтӗмӗр. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫитнӗ чӗннӗ патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫитнӗ чӗннӗ патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Анне панӑ пулсан ҫӑкӑр килеттӗмӗр, Анне памарӗ, ҫӑкӑр килтӗмӗр. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫитнӗ чӗннӗ патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Пичче такапанӑ пулсан шӑртанма килетӗм, пичче такапан мар, шӑрттансӑра килтӗм. Вӑрманта, ҫырлара, эпир Кайсан сӑрапа килеттӗмӗр, йӑмӑкӑмла памларӗ, сӑра-сӑра килтӗмӗр. Вӑрмана, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Иккӗ патӗнче Вӑрмана, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫӳлти ҫӳлте патӗнче, хамӑр патӗнче. Вӑрмана, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫӳлти ҫӳлте патӗнче, хамӑр патӗнче. Юрлаяви, юрлаймасӑр юр пуҫласа варӑрна. Ташлаяви, ташлаймасӑр таш пуҫласа варӑрна. Вӑрмана, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Нумай-нумай лармастпӑр, часах киле каятпӑр. Вӑрмана, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Нумай-нумай лармастпӑр, часах киле каятпӑр. Вӑрмана, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Нумай-нумай ларатпӑр, часах киле каймастпӑр. Часах киле каймастпӑр. А, вокальный ансамбль «Пилеш» у нас награждается также дипломом участника. Спасибо вам. До новых встреч. А мы приглашаем фольклорный ансамбль «Горлинка» Новосибирская область. Руководитель Светлана Дукальская. Чувашия, здравствуйте! Привет! Мы ехали к вам, мы везли вам солнце. У нас жарко, 36, 38. У вас замерзли, одели кофточки, простите. Они у нас все вышитые, девочки все вышитые. Но сегодня мы замерзли немножко, поэтому костюм наш не соответствует. Но тем не менее, спасибо вам за гостеприимство. Спасибо вам за ваш праздник. Спасибо вам за сохранение традиций. Мы попали в сказку. Будет здорово. А сегодня мы для вас споем наши частушки. А частушки бывают разные. Мы слушали у вас. Вы пели свои частушки. А у нас, мы не в Новосибирске живем, а в таком же районном центре, как и вы. Поют частушки, которые называются «Табора». Гармонист наш Сереженька, цыган, он сыграет вам табора. А мы споем частушки табора. Милый табор, милый табор, милый табор, на дороге не цыган, милый табор, ты меня бы не забыл. Пожалуйста, мужчины, вперед! А споют они для вас такую чудесную песню. Говорит, жил старик в одном дому, 90 лет ему. Шуточная песня Новосибирская область. Жил старик в одном дому, 90 лет ему. Ой, люли, ой, люли, 90 лет ему. А что тому старику, а он ляжет на боку. Ой, люли, ой, люли, а он ляжет на боку. А он думает, ляжет, когда сотни лет дожить. Ой, люли, ой, люли, когда сотни лет дожить. А на сотом на году я к сударыне пойду. Ой, люли, ой, люли, я к сударыне пойду. Сударыня, ты моя, лебедушка белая. Ой, люли, ой, люли, лебедушка белая. Полюбила б ты меня, хорошо бы сделала, да. Ой, люли, ой, люли, хорошо бы сделала. Я куплю тебе платок, да с подвесочками. Ой, люли, ой, люли, да с подвесочками. Сережечки золотые, да с ответочками. Ой, люли, ой, люли, да с подвесочками. Пойдем мы, сударыня, в зеленый сад гулять. Ой, люли, ой, люли, в зеленый сад гулять. Ну, еще одна плясовая с нашей Маслянинской земли. Маслянина называют маленькой Швейцарией. Вдруг то будет. Приезжайте к нам в гости, мы вас с удовольствием встретим, с большой любовью и споем вам плясовую песню. Попляшите с нами. Дай пошли ж, девки, в лес за грибами. Не дают снимать, а? Не дают снимать. Вот это, на радио гуляние, может, Ходили, душой, от души вас поздравляем. Вот сегодняшний праздник, мы очень рады, рады вас видеть. Вот такой диплом от нас. Дай Бог вам счастья и здоровья на долгие-долгие годы. Как Вообще, такие душевные. Ну а мы встречаем вокальный ансамбль «Палан» Анаткинярского сельского дома культуры Вурман-Сюктерского сельского поселения. Вы таких видели, слышали? Слышали. Встречайте бурными аплодисментами. Вокальный ансамбль «Палан» также награждается дипломом и стихотворением. Клавдия Батянова хочет для вас две строчки стихотворения, посвященные Анаткинярам. Анаткинярцы молодцы. Вӗсене халалласа ман ҫакӑнта ларнӑ ҫӗртех сӑвӑ ҫуралчӗ. Тархасшӑн вуласа памашкӑн, каламашкӑн ирӗк парӑр. Ҫирӗп сывлӑх та хастарлӑх, ӗмӗр иксӗлми телей, ҫут телей те ырлӑх-сывлӑх кӑмӑлтан сунатӑп халь. Нихӑҫан вӑй-хал ан чактӑр, пултӑр ӑнӑҫу ялан. Эпӗ ӑшшӑн саламлатӑп, ыр сунса сире. Тавтапуҫ! Так, дипломне илсе карӗҫ. Халӗ вара кӗтсе илетпӗр Атӑл ялти ушкӑна. Атӑл хумисем. Ал ҫупсах, ал ҫупсах. Ертӳҫи Мочелов Кирилл. Атӑл хумисем. Ҫӗмӗрт ҫеҫкере, ҫеҫкере сирен, Шӑппӑн-шӑппӑн эс манӑмран иртен. Хура куҫӑпа пӑхрӑм ман ҫине, Илтӗн кӑна ҫамрӑк чӗрене. Хура куҫӑпа пӑхрӑм ман ҫине, Илтӗн кӑна ҫамрӑк чӗрене. Ҫӑлтӑрсем ҫунаҫ, уйӑх ҫутатать, Ман умра тӑран чунӑм савӑнать. Шӑпчӑксем юрлаҫ юрату юрри, Ман пек телейли ҫӗр ҫинче пур-ши? Шӑпчӑксем юрлаҫ юрату юрри, Ман пек телейли ҫӗр ҫинче пур-ши? Ахсанни ҫурса вӑл ӑҫта? Юрататӑп питӗ эп сана. Урӑх сарӑ хӗрӗ ҫӳпҫенче ҫумма, Тӑрӑшса сӑнран уйӑрчӗ мана. Урӑх сарӑ хӗрӗ ҫӳпҫенче ҫумма, Тӑрӑшса сӑнран уйӑрчӗ мана. Ҫӗмӗрт хурланать, хурланать сирен, Ҫеҫкисем тӑкӑнса пӗтнӗрен. Чунӑм хӑланать, йӗрет ман чӗре, Сансӑр телей ҫук ҫутӑ тӗнчере. Чунӑм хурланать, йӗрет ман чӗре, Сансӑр телей ҫук ҫутӑ тӗнчере. Ҫеҫкере сирен, шӑппӑн-шӑппӑн эс ман умран иртен, Хура куҫупа пӑхрӑм ман ҫине, Илтӗн кана ҫамрӑк чӗрене. Хура куҫупа пӑхрӑм ман ҫине, Илтӗн кана ҫамрӑк чӗрене. Хура куҫупа пӑхрӑм ман ҫине, Илтӗн кана ҫамрӑк чӗрене. Хура куҫупа пӑхрӑм ман ҫине, Илтӗн кана ҫамрӑк чӗрене. Дипломпа саламлатпӑр. Халӗ вара ҫакӑнта сцена ҫине жюри хӑйӗн сӑмахне иличчен манара хӑнасене сӑмах парас килет. Мускавран, Самартан, Питӗртен, Чӗмпӗртен, Чӗмпӗр хулисенчен килсе ҫитнӗ паттӑрсене ҫакӑнта чӗнес килет. Тархасшӑн. Ӑҫта-ха вӗсем пирӗн? Ырӑ кун пултӑр, тӑвансем! Салам Чӗмпӗртен сире, пурсӑра та! Ӗҫрӗмӗр, ҫирӗмӗр, савӑнтӑмӑр кунта. Темӗн тӗрлӗ кӑмӑл тулчӗ пирӗн. Ҫавӑнпа эпир чӑваш паттӑрӗсене кӑштӑ отмечать тӑвасшӑн кунта. Пысӑк нумай ӗҫлекенсене, вӗсене эсир пурте пӗлетӗр. Это Сорокин, господин Сорокин, вот он здесь рядом. Это Виталий Петрович Станьял, мой учитель и наставник, научный и литературный. Прошу на сцену. Это Ерагин Евгений Евстафьевич, президент Чувашской народной академии. И Владимир Болгарский, мой приятель, друг и помощник. Он мне место брата. Он мне помогает воплотить мои творческие замыслы, вкладывает огромные денежные средства на памятники. В прошлом году мы свозили с помощью Олега Цыпленкова на юг, на Таманский полуостров. Три образа великих представителей болгаро-чувашского народа. Это Катрак, Аспарух и, Котрак, и Кубрат. Так что в ближайшее время вместе с вами установим здесь, у входа, мы полюбовали место нашему древнему предку, Кубрату. Это бюст Кубрата. Он у нас готов. Мы его дарим чувашскому народу от имени Академии. Благодарных потомков. Здесь тоже Володя Болгарский будет участвовать. И мои коллеги, друзья, наставники, которые рядом со мной здесь стоят. Спасибо всем. Я вручаю медаль Чувашской народной академии, утвержденной Советом чувашских старейшин, прежде всего основоположнику вот такого городка, историко-культурного, который будет наших потомков тянуть к высокому назначению болгаро-чувашского народа, оставаться достойным и порядочным до конца. Многие ошибаются, что мы не малый народ. Говорят, малый народ. Так что мы, нам, нам примерно 1300 лет. Так что я с этим вас поздравляю. Это мы идем от Кубрата. Так, медаль вручается Сорокину Сергею, Сергею Лазаревичу. Сирӗн умра Чӗмпӗрте пурӑнакан Николай Григорьевич Кондрашкин ятлӑ тӗнчере паллӑ скульптор калаҫрӗ. Вӑл пӑлхар чӑваш туслӑхне ертсе пыракан академин, кам эс унта академик? Президенчӗ, председателӗ, секретарӗ ҫавӑн. Я являюсь основоположником Международного отделения болгаро-чувашского народа. Вернее, Международного отделения при Чувашской народной академии. Чӑвашла лайӑх пӗлет тем тума кунта ялта вырӑсла калаҫать. Манпа юнашар кунта Тимӗр Болгарский тӑрать, вӑл Мускавра пурӑнать. Юрист вӑл. Фанагорире, Казахстанра, Туркменире чӑваш халӑхне ҫӗклекен палӑксем лартрӗ. Халь Казахстанне Ульяр Цыпленков халӑха пухса, ну, эпӗ те унта хутшӑнатӑп. Халь каятпӑр ӗнтӗ июль пуҫламӑшӗнче. Унта, унта та Казахстанра улттӑмӗш ӗмӗрте, ҫиччӗмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче пирӗн ҫав Аслӑ Пӑлхара пуҫласа яракансем йӑхӗ, тулӑ йӑхӗ тенӗ ҫав йӑхсем пирӗн ҫав Шымкент облаҫӗнче пурӑннӑ ҫав вырӑнта. Ун чухне казахӗсем пулман унта. Вара пирӗн ҫав аслӑ патшалӑхӗ пулнӑ ҫав тӗлтре. Анӑҫ Терек Каганаҫӗ ятлӑ пулнӑ вӑл. Вара ҫантах эпир чул лартатпӑр. Ульяр Цыпленков ертсе пынипе халӑхпа пӗрле кайса. Пӗрле чӗн, пыма чӗн. Пыма чӗн ҫынсене. Ҫав тӗлтре юр пуҫламӑнче кам пирӗнпе пӗрле ҫав Анӑҫ Терек Каганачӗн вырӑнӗ пулнӑ ҫӗре кайса курас тет пулсан пирӗнпе пӗрле хутшӑнса пыма ыйтатпӑр. Автобуспа каятпӑр. Иккӗмӗшӗнче Шупашкартан тухса каятпӑр та тӑххӑрмӗшӗнче каялла килетпӗр. Унта кӗтсе илеҫҫӗ, вырнаҫтараҫҫӗ, вырӑнтараҫҫӗ, апат ҫитереҫҫӗ. Тархасшӑн пирӗнпе пӗрле хутшӑнӑр, хутшӑнас текенсем. Тав сире пурне те. Сирӗн умра Мускавра пурӑнакан чӑваш, паттӑр чӑваш, улӑп чӑваш Тимӗр Владимир Болгарский, хушамачӗн Болгарский тухса каларӗ. Халӗ медаль лекрӗ эсир лайӑх пӗлекен Яраккасси каччине Ирагина. Ӗҫлемен тесе калаймастӑр, питӗ тӑрӑшса ӗҫлет, тивӗҫлипе илчӗ. Сорокин пекех вӑл та. Ну, мана медаль паратӑр-и памастӑр эсӗр? Хӑй калать медаль парать, пуҫаннан патӑрать медаль памасть. Ҫак ҫакна парнесем панӑ хыҫҫӑн халӑх академикӗсене Олег Цыпленков, Ультияр сана та, ыттисене те эпир Станьял сӗтелӗ хушшине пыма ыйтатпӑр. Унта пирӗн академин пӗчӗк кӑна ҫавра ларӑвӗ пулать. Илтетӗр-и, ватӑсем, академиксем? А кунта Эдисон патма, Эди, мар-ха, Эди кам тӑрать, Пахмисов тӑрать, эсӗ те. Ҫавӑнта йӑпӑрт кӑна калаҫса илме пуҫтарӑнатпӑр. Станьял кӗрекене. Илтрӗр-и? А концерт юрӑ ташӑ малалла тӑсӑлать. Виталий Петрович Станьял медальне ыйтса илмес, эсӗр хыпса ан ҫунӑр. Потому что вӑл пулмасан эпир те кунта пулмастӑмӑрччӗ. Эпир тӑвакан ӗҫсене эпир тӑвапӑр Виталий Петрович. Ӑҫта ура пусать, эпир ҫавӑнта ура пусса пыратпӑр. Ҫавӑнпа медаль за духовное единство болгаро-чувашского народа. Это золотая медаль. Тӑсса ярар мар, хӑрт каяр. Ман укҫа, ылтӑн укҫа ҫуккине пӗлеҫҫӗ, ҫавӑнпа ылтӑн медаль параҫҫӗ. Тав сире, пӑхнӑшӑн, итленӗшӗн тав сире, пӑлхарсем, чӗмпӗрсем, мускавсем, питӗрсем. Спасибо. Большое вам спасибо. Также у нас в гостях велосипедное движение Хевелля Кустармазем «Солнце на спицах». Сегодня они приехали с Новочебоксарска и Чебоксар до Малого Сундыря сами. Самые активные члены движения перед вами. А руководитель, председатель движения Платонов Вячеслав Яковлевич, им слово. Объездили всю Чувашию на велосипедах. А, сначала надо слово сказать, наверное, да. Еще одна медаль тут немножко запоздала. Его только подвезли вечерней лошадью, извините. Это Владимиру Болгарскому, моему другу, коллеге и брату духовному. Мана Чӑваш Ен академи ячӗпе эпӗ пурне те тав тӑвап ҫавӑншӑн. Ашмарин медалӗ. Ашмарин вӑл Болгари чуваши тесе кӗнеке ҫырнӑ. Чӑваш чӗлхи вӑл авалхи пӑлхар чӗлхи тесе Ашмарин хӑйӗн кӗнекинче ҫирӗплетсе панӑ. Тата тепӗр ик сӑмах чун-чӗре пирки калас килет. Ҫав ана анӑҫ тӗрӗк каганатӗнче чӑвашла калаҫнӑ. Эпир ҫав патшалӑх вырӑнне каятпӑр. Тав сире. А, ничего, мне дополнить. Ырӑ кун, тӑвансем! Ырӑ кун! Мӗнле паян лайӑх ҫанталӑк, мӗнле кунта кӑмӑл, кӑмӑллӑ халӑх кунта, чӑваш, чӑваш халӑхӗ. Эпир вара паян ирхине ирех пухӑнтӑмӑр Ҫӗнӗ Шупашкарта, Шупашкарта нумайӑн ҫакӑнта килес тесе. Кунта халь ӗнтӗ нумаях юлмарӗҫ, хӑшӗсем каялла карӗҫ, мӗншӗн тесен вӗсен ӗҫе каймалла, килте ӗҫсем кӗтеҫҫӗ ӗнтӗ. Вара ӗнтӗ эпир ҫитрӗмӗр кунта хавасланса. Ҫӗнӗ Шупашкартан кунта килме 50 километр анчах. 50 километрах ҫакӑнпа кайма ним те мар. Вара сире эпир пурне те сӗнетпӗр. Машин ҫинчен ҫакӑн ҫине ларса кӗске ҫулсене кайма сӗнетпӗр. Вара сывлӑшӑн сирне вӑл питӗ лайӑх пулать. Ҫапла вара пысӑк тав сире, пире лайӑх кӗтсе илнӗшӗн. Тӗлӗнмелле лайӑх уяв паян. Манӑн юлташсем пурте питӗ савӑнчӗҫ. Эпӗ шутлатӑп, тепӗр хут кунта килнӗ чухне эпир тата нумайтарах пулатпӑр. Эпир хамӑр ҫӗршыва, хамӑр чӑваш ҫӗршывне юрататпӑр. Чӑваш тумӗ вӑл чи хитри. Кашни ҫул килетпӗр. Кашни ҫул килетпӗр. Пысӑк тав сире! Пысӑк тав! Сывлӑх пултӑр! Телей пултӑр! Ӑнӑҫу пултӑр! Салам! Ҫапла пултӑр! Пирӗнтен сире диплом, Ҫакӑ илемлӗ кӗнеке тата? Пысӑк тав. Кашни ҫулах сире кӗтетпӗр чун-чӗререн. Сирӗн сывлӑх пултӑр, велосипедпа ярӑнса ҫӳреме яланах мӑшӑрсем тепринче пӗрле килччӗр. Вот, вот, Ҫапла-и? илсе килетпӗр, илсе килетпӗр, илсе килмеллех. Пысӑк тав сире, пысӑк тав. Тавтапуҫ. Пирӗн велосипедистсем велосипед ҫине лараҫҫӗ те, эпир вара куракансем вӗсене алӑ ҫупса ура ҫине тӑрса салам саламлатпӑр, сывпуллашатпӑр вӗсемпе. Вӗсен ҫулӗ татах вӑрӑм-ха халь. Киле ҫитиччен кустӑрмасене педаль ҫине тапмалӑх пур-ха. Халӗ вара пирӗн пата ҫакӑнта сцена ҫине васкаҫҫӗ. Ҫамрӑк артистсем Атӑлъял ялӗнчен килсе ҫитрӗҫ вӗсем. Хӑйсен Мӗнле ташӑччӗ-ха? Вырӑс халӑх ташшипе тархасшӑн кӗтсе илер. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса вӗсем кунашкал кун пек йышлӑ халӑх умӗнче еще тухса курман-ха. Счастье вдруг в тишине постучалось. Платонов Вячеслав Яковлевич, Хӗвеллӗ кустӑрмасен ушкӑнӗн ертӳҫи. Вырӑсла каласан вӑл «Солнце на спицах». Эпир вара паян кунта килтӗмӗр Ҫӗнӗ Шупашкартан, Шупашкартан велосипедпа ҫӳрекенсене пухса ҫак уява хутшӑнма, чӑваш культурине тӗпчеме музей уҫнӑ чухне пултӑмӑр. Халӑхпа тӗл пулса калаҫма ӗнтӗ, чӑваш йӑли-йӗркине вӗренме килтӗмӗр кунта хавасланса ҫак вырӑна. Мӗнле лайӑх ҫанталӑкӗ паян, мӗнле халӑхӗ, ырӑ халӑх, мӗнле пирӗн культура туйӑнать ӗлӗк-авалхи. Вот ҫавна ҫамрӑксене те, пурне те, велосипедсемпе ҫӳрекенсене те, ыттисене те кӑтартас килет. Вара эпир ӗнтӗ хамӑр ушкӑнпа ҫӳренӗ Чӑваш ҫӗршывӗ йӗри-тавра нумай районсенче пулнӑ, музейсене кайса ҫӳретпӗр, тӗпчетпӗр, халӑхпа тӗл пулатпӑр. Ну, пӗлес пулать хамӑрӑн историне. Хамӑрӑн истори пулсан, чӗлхене упраса хӑварсан, культурӑна упраса хӑварсан вара эпир хамӑр та пулатпӑр, ҫапла ведь? Тавтапуҫ сире. Хальхи ҫул ҫӳревре сирӗн мӗн чул ҫын хутшӑнчӗ? Халь паян ӗнтӗ кунта халь вунпиллӗккӗн юлчӗҫ. Ну, малтан нумайтарах килнӗччӗ. Ну, хӑшӗсем карӗҫ каялла. Халь ӗнтӗ вӗсен ӗҫе каймалла хӑшӗсен ӗнтӗ. Вот. Халь ӗнтӗ пуҫтарӑнса каялла каятпӑр Шупашкара, Ҫӗнӗ Шупашкара. Вара паян пирӗн пулать 100 километр ҫӳрени. 100 километр вӑл ак ҫакӑн пек велосипедпа машин вырӑнне кайма вӑл ним те мар, ним те мар. Вара эпир ӗнтӗ пурне те чӗнсе каласшӑн, машин вырӑнне тархасшӑн, нумаях каймалли мар ҫулсене тархасшӑн каярах ҫак транспортпа, икӗ урапаллӑ транспортпа ҫитме юрать. Хӑвна ху лайӑхах туятӑр, кӑмӑл лайӑхланать. Эсир сывлӑх культурине малалла аталантаракан Сывлӑх культурине малалла аталантарасшӑн. Эпир ӗнтӗ хамӑрӑн тӑван Шупашкар, тӑван ҫӗршыв ҫӳлерех шая хӑпартасшӑн. Европӑра ведь пурте ҫӳреҫҫӗ ҫак велосипедпа. Мӗншӗн тесен унта тахҫанах ӑнланнӑ. Машинсем пӗтереҫҫӗ пурнӑҫа, машинсем, мӗнле калас, цивилизацине вӗсем пусӑрӑнтараҫҫӗ. Вара ҫавӑнпа ӗнтӗ Европӑри хуларисем пекех Шупашкара тӑвас килет. Шупашкарта та велосипедпа ҫӳремелли ҫулсем те пулмалла, парковкӑсем те, велосипед лартмалли вырӑнсем те пулмалла ӗнтӗ. Вара ачасем пирӗн сывлӑхӗ лайӑхрах пулать, сывлӑшӗ те тасарах пулать ӗнтӗ. Эпир вара пурте телейлӗ пулатпӑр, эп шутлап. Вот ҫав тӗллевпе вара кунта килтӗмӗр эпир кунта. Кунсӑр пуҫне эсир пӗрремӗш хут е тата та пулнӑ малтанхи ҫулсенче? Малтанхи ҫулсенче эпир пуҫларӑмӑр 2004 ҫултанах пуҫланӑччӗ ҫавнашкал ҫӳреме. Малтан пирӗн клуб пулсаччӗ, халь ӗнтӗ мӗнле калас, юхӑм, юхӑм. Вара клуб пулса, клуб пулнӑ чухнех эпир ҫӳреме пуҫларӑмӑр чӑваш ҫӗршывӗ йӗри-тавра ҫӳреме пуҫларӑмӑр. Вара Хуть те мӗнле района кайсанах эпир яланах музейсене кӗрсе куратпӑр. Вара республика кунне уявланӑ чухне ҫав района кайса куратпӑр. Мӗншӗн тесен унта курӑнать чӑвашӑн культури, чӑвашӑн пурнӑҫӗ курӑнать. Вара ӗнтӗ эп шутлатӑп, кунта килни вӑл юлашки хут мар. Ҫакӑ вырӑн питӗ илемлӗ вырӑн, эпир кунта татах килетпӗр. Шутлатӑп, пире чӗнсен ӗнтӗ. А вот ҫак уяв пирки мӗн калама пултаратӑр? Ҫулсерен ҫӳретӗр пулсан унӑн ылмашӑнӑвӗ те пур-ха ҫапла вӗт. Хӑйӗн енӗсем, ҫӗнӗлӗхӗсем вот ытти ҫулсемпе танлаштарсан кӑҫалхи Хравут пухине мӗнпе хаклама пултаратӑр эсир? Ытти ҫулсемпе танлаштарсан эпӗ шутлатӑп, ҫак пирӗн питӗ лайӑх аталанса пырать. Мана Эдуард Бахмисов каларӗ-ха ӗнтӗ, 40% анчах туса ҫитернӗ-ха терӗ кунта. Тепӗр 60% тумалла. 60 процентне тусан вара ӗнтӗ мӗнле кунта хитре лайӑх вырӑн пулать. Эпӗ шутлатӑп, Ҫакӑ вырӑн вӑл Чӑваш ҫӗршывӗнче тӗп вырӑн пулма пултарать. Кунта Акатуй та ирттерме юрать, хуть те мӗнле уяв ирттерме юрать. Вара вӑл пирӗн халӑха пӗрле пулма пуҫтарать пӗр вырӑна, чӑмӑртанма пулӑшать. Туслӑрах пулма пуҫлатпӑр ӗнтӗ. Ну, вара хамӑра хамӑр хисеплеме пуҫлатпӑр, ҫӳлерех шайра пулатпӑр. А ку вырӑнти ҫынсемшӗн пӗлтерӗшлӗ-и ҫак вырӑн? Вырӑнти ҫынсемшӗн, паллах, вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Хуть те мӗнле администрацинче, хуть те мӗнле районта ӗмӗтленмелле анчах ҫакӑн пек вырӑн тӑвасси. Эп шутлатӑп, кашни районӑн, Чӑваш ҫӗршывӗнче кашни районӑн пулма кирлӗ ҫакӑн пек вырӑн. Пухӑнмалли вырӑн, пӗрле пулмалли вырӑн, пӗрле савӑнмалли вырӑн пулма кирлӗ. Хуть те мӗнле районта. А кунта вара пулни вара питӗ савӑнӑҫлӑ, питӗ эпир телейлӗ кунта килнӗшӗн. Пысӑк тав сире, пире чӗннӗшӗн. Сире хӑвӑра тав. Тавтапуҫ. Сирӗн клубӑр аталанса аталанса пытӑр. Тавтапуҫ. Юхӑм ӳссе ӳссе пытӑр. Тавтапуҫ сире. Ага. Ага, тавтапуҫ. Ну, хӑравутти пуххине эпӗ кашни ҫулах хутшӑнман. Ку вӑл вырӑнти уяв вӑл. Вӑл мӗнле калмалла, кунти пурӑнакан халӑхсен, чӑвашсен ӗлӗкрен темле йӗркеленсе кайнӑ ҫемье йӑла пур ӗнтӗ. Ыхра ӗнтӗ вӑл, хӑра мар, ыхра ӗнтӗ. Чӑвашла литература чӗлхипе каласан. Ну, мӗн каламалла? Вӑхӑтне лайӑх суйласа илнӗ. Кашни ҫул ҫак уявсем пуянлансах пыраҫҫӗ. Питӗ нумай ҫӗнӗ кунта конкурс валли шутласа кӑларнӑ япаласем курап эпӗ. Кӑҫал, сӑмахран, кашни ялӑн, кунта 12 ял, сельское поселенире 12 ял хушшинче халь тавлашу пырать. Конкурс пырать. Халь конкурс итогӗсене ӗнтӗ Сорокин Сергей Лазаревич пӗлтерет ак сцена ҫинчен. Темиҫе позици пелен, темиҫе номинаци пелен, апат-ҫимӗҫ мӗнле хатӗрленӗ, мӗнле оформлени, мӗнле ташӑ-юрӑ кӗтсе илеҫҫӗ хӑнасене тата ытти те. Ҫавӑнпа та питӗ кӑҫал пуян пек туйӑнать мана ҫакӑ уяв. Ну, паллах, чи пысӑк событи ӗнтӗ ҫакӑнта, ҫак уявӑн, вӑл краеведенипе туризм центрне уҫни. Вӑл ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан музей унта шалта. Вот пирӗн паллӑ ҫак пултаруллӑ ҫын Сорокин Сергей Лазаревич хӑйӗн укҫипе, нухрачӗпелен, тӑрӑшнипелен ҫак илемлӗ вырӑна капӑрлатса пӗтерсе пысӑк уй туса, акатуй уй туса ҫавӑн ҫумӗнчех ҫак музея уҫрӗ. Музейне кӗрсе куртӑмӑр. Эп унта уҫӑн чухнех тӳрех каларӑм. Ку пек музей Шупашкарта та ҫук, республикӑра ҫук. Пӗчӗк кӑна, компактно, тӑп-тӑп музей. Унта тем те кӑтартма пултарайнӑ. Ну, музейне оформлять туман, экспозицияне оформлять туман питӗ пысӑк хучӗ Ювеналев. Юрий Ювеналевич, художник. Ну, ӗнтӗ ученӑйсемпе хутшӑнса, хӑйсен канашне парса ҫак музея пуян музей пултӑр тесе тӑрӑшса ӗҫлени сая каймарӗ. Кунта халь малалла туристсем те, ученӑйсем те киле-киле курӗҫ. Мӗншӗн тесен нумай артефактсем, нумай экспозицине тӑратнӑ япаласем вӗсен Шупашкарта ҫук. Шупашкарти наци музейӗнче те ҫук. Ку пӗрре. Иккӗмӗшӗ ҫакӑнтах ӗнтӗ пирӗн чӑваш краеведӗсен центрӗ пулать. Кунта гостиница та пулать, кафе те пулать. Музейсӗр пуҫне ҫав пекех уй ак ҫак илемлӗ уй. Кунта ну ӗнтӗ пӗчӗк кӑна хула ку ҫакӑнта. Ман шутпалан кунта тӗп пӗлтерӗшӗ ҫак паянхи пулӑмӑн тӗп пӗлтерӗшӗ мӗнре? Вӑл ҫамрӑк ӑрусене тӗслӗх кӑтартни. Ак Сорокин хӑй конкретно пӗр пӗччен ҫын тӗслӗх кӑтартать. Ҫавӑн пек вырӑсла сӑмах пур. И один в поле воин. Вӑл хӑй те ҫавӑн пекех ҫана ҫак и один в поле воин. Пӗччен ҫана тума пултарни, ҫав ӗҫе вӑл тытса пыни, тепри пуҫлать те тепри чухне пӑрахать. Ывӑнса каять, тарӑхса каять, мӗн туса каять. Кунта вӑл ҫакна питӗ стабильно тытса пырать. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен вырӑнти халӑх пулӑшса тӑрать, ӗҫлеҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ, питӗ массӑллӑ хутшӑнаҫҫӗ. Ҫав. тӗслӗх кӑтартни халӑха, ҫынсене ҫав хатӗр вӑл мӗнле каламалла паха япала. Питӗрех те ҫамрӑксене. Ҫамрӑксене. Пӗчӗк ачасем кунта ҫӳреҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, вӗсем курса ӳсеҫҫӗ. Чӑваш юррине, чӑваш вӑййине, чӑваш чӗлхине тӑнласа, итлесе вӑл пуҫра юлать. Ҫав пек япаласене пирӗн ҫав хатӗр вӑйлӑ аталантарса ямалла. Пур ҫӗрте те, кашни районта, кашни ялта тенӗ пек. Пултаруллӑ ҫынсем пур. Вот. Тӑрӑшсан пулать, тем туса та. Юрать.